अच्छा है ना, बहुत। इसको लेके जाएगा? ये रुकाsen. हाँ। अच्छा। Lake Ronghang pen Rongkhelan si kangpu adim lo. Non abang ke Rongkhelan hai lake niki si. Non abang ke pen lapu ar-e nanglang pulote lapu non abang ke mane quarter side lo la EM tho. Le, EM, MAC lahai quarter side lo. So, hello friends, welcome back to my YouTube channel, MT Karbi Boys. So guys, non abang ke ne 10:20 la di, lasi pini abang ke 10, pini 10:40 lote ladak class sutipo ladak Badan Memorial Higher Secondary lo, lasi nangkangthum nangsi kevang la di. Si laso school keduk konat ma pulote lake ne DTO arai si do. Pen parke lapu nat pen pulote lake DTO office ai di, thana, Diphu. Parke lapu lapen konat lang te lake pu Lumding Road lapen kevang tovar lo PWD he, PWD pen arlo nanglutpo. Parke pu damlote lake abang ke thana lo, DTO lo. High school abang ke ladak henlo ya. La abang ke ma pachuning hedi kepass atum lo ladak banner dong hedi. Ladak kepass atum si me mesen mesen do. Third division ke net jade. La-an abang ke first division lapen second division atum si kelong side he. Lasi ladak pensi koson api ha. Ladak pensi ik asopi seme kepass dunlo. Lasi kepass dun letter kethom ansi van ladak pen. Si ladak school mesen kacharli atum aling le he labang ke. Sitame kacharli atum ta jongsi mesen pulote abang mesenpo. Lasi non abang ke inghong nang, anparke hem dampo hedi, hem damdet pen te arko vangthu nanglang hedi. Vangthupo anparke Rongkhelan along seme dolang, Rongkhelan along pen, Rongkhelan along abang ke derchet hedi, 12:30 lote sutipo ladak seme. Ta ladak abang ke pini exam dobom pusi pini ladak abang ke asap prap chalo 10:40. Si non abang ke ne ladak ke 10 o'clock. 10 o'clock ke an der u-elo. Lasi inghong nang alomso pen ke anparke ladak pen ako hem dampo anpe keche vangthu nang hedi. Ke vang-et lo he, sitame time abang ke 10:40 ke non chokche chotlang, sitame ajahak atum ke vangbom lo he. Si asap inghong nangpo, anparke dam nangpo hedi. Neli still non abang ke vang hala la ik asopo le la tame. Si non abang ke ante ladak pen dam lo. Ladak pen dampo, hem dampo, anparke 12:30 te ladak pen vang. Hem pen vangthu nangpo. सब भीड़। कैसा exam? मस्त गया। मस्त गया ना? पूरा clean. Okay. School में भी और एक दवाई खा लिया तो अच्छा हो गया। हाँ। पर ये बॉडी का हाथ दर्द ये सब नहीं गया। स्टिंग थी थोड़ा सा आधा। स्टिंग? क्या सब्जेक्ट था? साइंस। अच्छा है ना? बहुत। इसको लेके जाएगा? ये रुकाsen. हाँ। अच्छा। चल। ओए, रुकाsen. वो। Friends, never forget. Koin mark lo ito? pale na. Pon pon-o-e hedi. Mane chura chu-e den mati. Tinggal na hem pale na. Titi ra. Okay. Neutral पे है। रुको जरा, सबर करो। Lapu abang ke netum hem kedam atovar lo, Lumding Road 5 km forest check gate do-i, Lumding Road lapen si bang lo tangte Arbi na lo, lapen Diphu lapen si bang pulote Arbi na lo hedi, lapu na lo, si ladak pen minimum 5 km bak dola, si non abang ke lapu si dambom lo. Abang ke 5 km lo pom pen netum nangkesui adim lo hedi, non abang lapu na dampo, lapu na abang Lumding lo. 5 km lo, non 5 km pen dambom lo hedi. Arni seme sopik, gorom ta gorom pik. Thagong thagong pik. Arni seme non si bonai long lang. Tovar abang ke lake CM Bungalow Road lo. La non aphrang atabo dam cholote CM Bungalow lo. Lapen lapu ar-e nanglang pulote lapu nang abang ke mane quarter side lo la EM tho, le EM, MAC lahai quarter side lo. Lapen la aphrang abang ke CM Bungalow lo ya. Lapu nang tame gate do he, anpar ke hala apu aphrang rasta le do. Non abang ke leji do dong CM Bungalow pute Rongkhelan tang ke an chelo lelo mati. Non abang ke dambom lo. Non abang ke Rongkhelan kili lo yo. Ladak ke Rongnihang pen Rongkhelan kachekak adim lo. Lapen la dolong do yo, laso dolong he. Lake Rongnihang pen Rongkhelan kachekak adim lo. Non abang ke Rongkhelan he lake ne ke. Non abang ke pale nang yo traffic seme jam bole ching la dei, si ina up de. Ini siksak chere ke, pale nang te. Non abang ke Rongkhelan lo, si non thang ong sina energy drinks nam he dia. Ne julu ke ini he, sitame sapu healthy aphan dia sapu strong ke la julu. Sila nama 20 rupees. Along hai ke 25 ele. Non he Rongkhelan lo. Ladak sitame ahut pen ke traffic jam o hedi, ahut pen ke jam o lapen ahut pen ke la mane traffic police atum ha some minutes miss me hoi ko penang he. Angthe, non amat ke jam jelang he. Tamo lote jam o tahai mini he. Abang ke class seme chuti lo, non penang an atum seme vangbom lo he. Penang atum seme dola. Student side lo dak Don Bosco along he. Anpar ke teacher ada. Okay, enteng hong na, anpar ke damphit ko dei. Nam mensolo, nang vlog mensolo. MT Karbi Boys. Ha? MT Karbi Boys. MT Karbi Boys. Chalo ma, chalo ma. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's me, MT Karbi Boy. Not you. Kali la, ni sini bang ini la. Hello. 1 minute. 1 minute. Hello. YouTube channel MT Karbi Boys. MT Karbi Boys ke neli, lapu alangli cameraman ba, sitame Vlogger atum bai nesi vang nangkoklo athema special chief guest to nang hang. अरे झूठ बोल रहा है, ये झूठ बोल। Po, oi, oi, po. কি হৈছে? Oh, sorry. Mane jo hopuna disturbance bucha. Lasi pini pu bang ya ta ve arni so. Utu jo ekcho. MT Karbi Boy ta. Lang ma. Lasi video bang ya. Video bang lang. Dia lang le chok video bang lang. Jo lapu ta paklang tha. De, de.